Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Ҫак самантра ҫӗршер телеканалта хамӑрӑн тӑван наци телекуравне суйласа илнӗшӗн тавах сире. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑри хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 118 000 гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Ҫакӑ палӑртнинчен 42% пулать. Кунта Елчӗксене палӑртса хӑвармалла. Вӗсен кӑтартӑвӗ 13 000 ытла гектарпа танлашать. Пурӗ вара республикипе 300 000 тонна ытла тӗш-тырӑ хуҫалӑхсен пӳлмисене кӗнӗ ӗнтӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 25 центнер ҫурӑ. Республикӑри хуҫалӑхсенче кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлессипе те тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе 84 000 ытла гектар ҫинче сухаланӑ. Ҫакӑ палӑртнин 80% шутланать. Ҫӗмӗрлесем плана тултарнӑ. Шупашкар, Елчӗк, Канаш, Етӗрне районӗсенче ку ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Улатӑрта ҫӗр хатӗрлессине 50% пурнӑҫламан-ха. Кӗрхисене акма пуҫланӑ. 2000 ытла гектар ҫинче ыраш тата тулӑ акнӑ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенӗн паян ларса тӑма вӑхӑт ҫук. Каларӑмӑр ӗнтӗ, тӗш-тырӑ ҫапса тӗшӗлемелле, ҫав вӑхӑтрах кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлемелле. Пысӑк хуҫалӑхсемпе пӗрлех фермерсем те паян кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялти фермер патӗнче манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова пулса курчӗ. Ҫӗньялти Паймулкинсен хуҫалӑхӗнче иртен пуҫласа таврана каҫ чаршавӗ карса иличченех ҫак шав тӑрать. Пӗрремӗш тырӑ хиртен анма пуҫланӑ. Михаил 4 ҫул каялла фермер хуҫалӑхӗ йӗркелесе янӑ. Кӑҫал вӗсен 47 гектар ҫинчен ылтӑн пӗрчӗ пухса илмелле. Унсӑр пуҫне ҫуркунне тата 13 гектар кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлесе хӑварнӑ. Аттепе аннесем ҫӗрӗсене илнипе пуҫласа ятӑмӑр. И вӗсене мӗн тусанах техникӑсем иле пуҫларӑмӑр, хамӑр ҫӗрсене ӗҫлесе тӑрас тесе. Малтан комбайн илтӗмӗр. Унан техникӑсене илнӗ хыҫҫӑн техника пуррипе ял халӑхӗн ҫӗрӗсене долевой пайӗсемпе договорсем тӑва пуҫларӑмӑр. Халь общий шутласан 63 гектар ял халӑхӗпе договор тунӑ. Ял ҫыннисен ҫӗрӗсемпе ӗҫленӗсӗр пуҫне фермер нумаях пулмасть тата аукциона хутшӑнса 19 гектар ҫӗр тара илнӗ. Ҫитес ҫул вӑл 80 ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ акса хӑварасшӑн. Ку таранччен урпапа, тулӑпа ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан кӑҫал ыраш та ҫӗре выртарма палӑртать. Ҫамрӑк фермерӑн ӗмӗчӗсем те пысӑк. Тата малла аталанасшӑн-ха эпир вӗсемпе. Тепӗр сарай тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне тата выльӑх-чӗрлӗхсемпе майӗпен ӗҫлеме пуҫласшӑн. Пӗччен вӑй илсе кайма та йывӑр. Михаила пӗртӑвансем тата ашшӗ-амӑшӗ пулӑшса тӑраҫҫӗ. Виҫӗ ывӑл вӗсем мамӑннисем. Каяҫҫӗ, ӗҫлесе килеҫҫӗ, пӗрне-пӗри пулӑшаҫҫӗ. А техникисем валли сапчасть та кирлӗ. Вӑт укҫа туса килеҫ, мӗн те пулсан ҫӗнни илетпӗр ав. Дискатор илтӗмӗр, кунтеҫҫӗ илтӗмӗр. Кервет сапаканни ҫӗнни илнӗ, пресс-подпорщик вӗрҫӗнни илтӗмӗр. Вӑт ҫавӑн пек майпе майлаштарса пыратпӑр. Тракторӗсене аукционсенче вылякаласа илтӗмӗр. 40 пинле илетпӗр те тепӗр 50 пин хушатпӑр та лайӑх тракторах тусаратпӑр. Ачаран пуҫласа пенсие тухичченех механизаторта тӑрӑшнӑ Валерий Васильевич ҫӗре пӑхсан ҫеҫ, сухаласан, ҫум курӑкран тасатсан, тӑпрана пулӑхлатсан тухӑҫ илме пулнине палӑртать. Пӗлтӗр ҫеҫ халӑхран илнӗ ҫӗрсем ҫине вунӑ ҫул суха пуҫ кӗмен иккен. Ҫавӑнпа тухӑҫӗ те паян 25 центнер майлӑ ҫеҫ тухать. Апла пулин те ҫӗр ӗҫченӗ пӑшӑрханмасть. Вӗсем маларах тара илсе ӗҫленӗ ҫӗрсем ҫинчи пекех кунтан та ҫитес ҫулсенче гектартан 40 центнертан кая мар тӗш-тырӑ туса илме палӑртать. Паян вара Паймулкинсем кӗске вӑхӑтра вырмана вӗҫлесе кӗрхисене акса хӑварассипе, тухӑҫ илнӗ ҫӗрсене сухалассипе тимлеҫҫӗ. Шупашкар районӗнче Тутаркасси ял тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ йышши теплица комплексӗ хӑпарать. Унта хӗлӗн-ҫӑвӗн пахча ҫимӗҫ туса илме палӑртаҫҫӗ. Ӑна икӗ тапхӑрпа хута ямалла. Кунта Ренова компани ушкӑнӗ тимлет. Ҫӗнӗ Шупашкарти комплексра мӗн туса ирттернипе Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Новочебоксарский теплица комплексӗнче паян нумай ӗҫ туса ирттерни курӑнать. Строительсен алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Ертӳҫӗсем ҫулталӑк вӗҫленнӗ ҫӗре теплицӑн икӗ пысӑк пайне, сервис блокӗсене, ӳсентӑран ҫӗнтермелли уйрӑма хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара комплекс пӗтӗмӗшле ӗҫлеме пуҫламалла. 11 гектарне хута янӑ хыҫҫӑн кунта 280 ҫын. Кашни кун ӗҫе тухма пултарать. Кунта ӗнтӗ ӗҫ вырӑнӗсем те, налогӗсем те. Чӑнах та кирлӗ проект ку. Паянхи кун республикӑра 10 000 ытларах, 13 000 патне пахча ҫимӗҫ теплицӑсенче туса илес пулсан, ҫак теплицӑна туса пӗтернӗ хыҫҫӑн пӗрремӗш этапне 11 гектарне тепӗр 12 000 пахча ҫимӗҫ, 10 000 тоннӑна яхӑн пахча ҫимӗҫ хутшӑнать. Тепӗр ӗнтӗ пӗтӗм теплицине хута ярсан 22 гектарне 600 ҫынна яхӑн ӗҫлеме пуҫлать кунта. 20 000 тоннӑна яхӑн пахча ҫимӗҫ туса илме пултаратпӑр ҫак теплицӑсенче. 300 ытла ӗҫчен теплица никӗсне хатӗрленӗ, кӑшкарне тунӑ, кӗленчепе витнӗ. Ҫак проект хакӗ 6,5 миллиард тенкӗпе танлашать. 2 миллиард ытларах нухрата хута янӑ та ӗнтӗ. Республика шучӗпе кунта ҫитме ҫул сараҫҫӗ, электричество тата газ илсе пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев проекта ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа паха ҫимӗҫпе республикӑри ҫынсене тивӗҫтернипе пӗрлех Раҫҫейри ытти тӑрӑхсене те ҫитермеллине палӑртса хӑварчӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен икӗ эрнерен те сахал юлчӗ вӑхӑт. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче чӑтӑмсӑр кӗтекенсен йышӗнче чӑн малтан пулас кадет корпусне вӗренме килекенсене асӑнас килет. Чӑваш Енри кӑҫал хута каякан чи пысӑк вӗренӳ ҫурчӗ ку. Хальлӗхе пӗр вырӑнта палӑртнӑ ӗҫсен 90% пурнӑҫланӑ, тепринче кӑшт ытларах, виҫҫӗмӗшӗнче вара пӗтӗмпе тенӗ пекех туса пӗтернӗ ӗҫсене. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикун ир-ирех кадет шкулӗнчи ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Ҫитменлӗхсене асӑрханӑ май вӗсене эрнере пӗтермеллине палӑртрӗ. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ Кочетов ячӗллӗ вӗренӳ учреждени федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 6-мӗш кадет шкулӗ шутланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче вӑл пирӗн республикӑри ҫеҫ мар, ытти регионта пурӑнакан 400 ачана 5-мӗш класа йышӑнӗ. Ҫирӗп шухӑш-кӑмӑллӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ, ӑслӑ, спорта юратакан ҫамрӑксем пуласлӑхра ҫар енӗпе хатӗрлекен аслӑ шкулсенче ҫӑмӑллӑнах вӗренме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ заведенийӗ ҫамрӑксене ҫар енӗпе тӗллевлӗ аталанма пулӑшӗ. Вӗренӳпе пурӑнмалли корпуссемсӗр пуҫне кунта паркпа сквер, ҫавӑн пекех футбол уйӗ те пулӗ. Ӗҫсем ҫак уйӑхра вӗҫленмелле. Ҫавӑнпа кунта кашни кунпа туллин усӑ кураҫҫӗ. Ку актовый залра мана ҫакна шкури туса хатӗрлемелле. Теприсем килеҫҫӗ, вӗсем красить тӑваҫ, теприсем килеҫ шлифовать тӑваҫ. Ну, ку эрнере ҫак здание, наверное, вӗсем вестибюле сдавать тумалла вӗсен. Ирхине ҫиччӗрен пуҫласа пиллӗкчен ӗҫлетпӗр ӗнтӗ эпир, подрабатывать тӑватпӑр. Ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр, аха. Чиккӗн вӗҫлесе пыратпӑр ӗнтӗ уже, нумай юлман. Хӑҫанччен вӗҫлемелле сире? Ну, август уже вӗҫӗнче уже пӗтермелле калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ. Кадет корпусӗн ҫӗнӗ ҫуртне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туса пӗтерессе кадетсен ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ мар, влаҫ ҫыннисем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Яваплӑ министрсем кунта кашни кунах пулаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ӗҫ кунне кадет корпусӗпе паллашнинчен пуҫлать. Ҫак шкула тума пуҫлани пӗр ҫулталӑк иртрӗ. Тӗрлӗ организацисем пулнӑ майпе кашнин хӑйӗн тӗрлӗ результат. Ҫавӑнпа та хӑшӗсем уже хатӗр ҫурчӗсем, тепӗр ҫуртсене, паллах, ӗҫлеменсем нумайрах-ха. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ майсем усӑ курса ӗҫе вӑхӑтра сентябрӗн пӗрремӗшне пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Пӗр ҫӗрте алӑк вырнаҫтармалла, тепринче урай сарса пӗтермелле. Кун хыҫҫӑн ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗччен сӗтел-пукан вырнаҫтармалла. Ӗҫлекенсем ҫитмесен ытти организацисенчен пулӑшу ыйтмаллине палӑртрӗҫ ларура. Шкул малашне те республика ертӳҫин тимлӗхӗнче пулӗ. Пӗр вӑхӑт строительсен явапсӑрлӑхне пула ӗҫсем графикрен юлса пынӑ. Ун пек тӗслӗхсем урӑх пулмалла мар. Сӑмаха тытайманнисене явап тыттармаллине палӑртса Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва хӑй тӗрӗслесе сӑнаса тӑрассине палӑртрӗ. Республика ертӳҫи кадет шкулне тунӑ ҫӗрте кашни кунах пулчӗ. Эпир те стройкӑри ӗҫсене эрнипех сӑнаса тӑтӑмӑр. Совет Союзӗн геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренес кӑмӑллӑ ачасен ашшӗ-амӑшӗ те кунта час-часах килсе ҫӳрерӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртесси вӗсене пачах та иккӗлентермест. Халӗ кунта хушма вӑй та явӑҫтарнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ кадет корпусне пӑхса ҫаврӑннӑ май хӑй те кантӑксене ҫума та, тусан шӑлма та хатӗррине пӗлтерчӗ. Ачасем ҫутӑ та хӑтлӑ ҫӗрте вӗренме май килнишӗн хӗпӗртенине пытармарӗҫ аслисем. 200 ытла пӳлӗмлӗ 3000 тӑваткал метр ҫинче вырнаҫнӑ кадет корпусӗнче вӗренме ҫеҫ мар, пур енлӗн аталанма та майсем туса парӗҫ. Калӑпӑр, спорт блокӗнче пысӑк зал ҫеҫ мар, тренажерсем те, тир та, скалодром та, ытти те пулӗ. Вӗрентӳ пӳлӗмӗсем пирки вара уйрӑм калаҫу. Аслӑ та ҫутӑ коридорсенчен пуҫласа шӑкӑрин вырнаҫнӑ классем таранах. Эпир ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗнине ӗненес те килмест. Ачамӑрсем кунта ҫухалса ҫеҫ ан кайччӑр, теҫҫӗ йӑл кулса амӑшӗсем. Ҫӗнӗ шкулта арҫын ачасемпе танах хӗрачасем те пӗлӳ илӗҫ. Пӗтӗмпе вӗсем кӑҫал 58-ӑн пулӗҫ. Муркаш районӗнчен килнӗ Надежда Порфирьеван хӗрӗ кадет тумне тӑхӑнса 10-мӗш класа кайма хатӗрленет. Тӗрӗс тунӑ. Пурӑнмалли енӗпе пӗрле пӗрлештерсе кадетски шкулне тунӑшӑн вӑл пачах та ачасене лайӑх. Ниҫталла та кайӑк ҫук вӗсен. Веҫех кунта хӑйсене валли пӗлӳ илмешкӗн кружоксем те, секцисем те пулаҫҫӗ тесе каларӗҫ кунта. Хӗрача ҫакӑнта халь 10-мӗш класа килет ӗнтӗ кадетски шкулне. Муркаш лицейра кадетский класс пулса пирӗн с пятого пиллӗкмӗш класранах ӗнтӗ вӑл 9-мӗш класченех вӗренчӗ. Вӗсем унта хӑйсене пӗлӳсене лайӑх кӑтартрӗҫ. Ҫак кадет школӗ республикӑра та пирӗн Раҫҫей шайӗнче те веҫех чи чаплӑ шкул пулать тесе шанатӑп. Ашшӗ-амӑшӗн шанӑҫӗ тӳрре тухасса иккӗленӳ никамӑн та ҫук. Пирӗн ҫӗршывра кадет юхӑмӗ 300 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Анчах хальхи саманара унӑн аталанӑвне ҫӗнӗ ҫул-йӗр ҫине кӑлармалли куҫкӗрет. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ вара шӑпах ҫакна ҫирӗплетет. Часах ӗмӗтри шкул хӑй алӑкӗсене уҫать. Ашшӗ-амӑшӗн шанӑҫӗ тӳрре тухасса халӗ никам та иккӗленмест. Пирӗн ҫӗршывра кадет юхӑмӗ 300 ҫул каяллах йӗркеленсе кайнӑ. Анчах хальхи саманара унӑн аталанӑвне ҫӗнӗлле ҫул-йӗр ҫине кӑлармалли куҫкӗрет. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ вара шӑпах ҫакна ҫирӗплетет те. Шкулта халӗ те ӗҫ вӗресе тӑрать. Палӑртнӑ тӗллеве вӑхӑтра пурнӑҫламалла-ҫке. Ҫавӑнпа та строительсем иртен пуҫласа каҫченех тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче ӗҫлӗ канашлӑва пухӑннисем лифтсене хута ярассипе тата ҫутӑ хатӗрӗсене вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Спорт лапамӗнче, ҫавӑн пекех вӗрентӳ класӗнче те ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртме те манмаҫҫӗ. Кашни ҫын яваплӑха туйса тӑрӑшать. Студентсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Кунта вӗсем шалу илессишӗн мар, ырӑ ӗҫ тӑвассишӗн килнӗ. Я студент четвертого курса. Эпӗ Шупашкарти строительство техникумӗн 4-мӗш курс студенчӗ. Кунта хам юлташсемпе, хам ирӗкпе 2-мӗш кун ӗҫлетӗп. Хальхи вӑхӑтра кадет корпусӗ тавра хӑтлӑх кӗртетпӗр. Бетон хуратпӑр ҫуран ҫӳрекенсем валли. Вӑхӑта кунта ирттернӗшӗн пӗрре те шеллеместӗп. Хам валли пӗлӳ ҫеҫ пухатӑп. Кадетсен кану паркне Шупашкар хулине хӑтлӑх кӗртессипе йышӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама хыснаран 75 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес вӑхӑтра кунта ҫав тери илемлӗ те хӑтлӑ пулмалла. Строительсен ӗҫне ҫанталӑк та тӗрӗслет тейӗн. Юнкун ҫӗрле Шупашкарта вӑйлӑ ҫумӑр ҫурӗ. Кадет шкулӗн анчахрах витсе пӗтернӗ тӑррин пахалӑхне ятарласа тӗрӗсленӗ пекех пулса тухрӗ ҫакӑ. Тепӗр кун ирхи 7 сехетченех ҫакӑ паллӑ пулчӗ. Кунта пур ӗҫ те йӗркеллӗ пырать. Проектра епле ӳкерсе кӑтартнӑ, тепӗр эрнерен йӑлтах ҫавӑн пек пулмалла. Вӗренӳ керменӗ тунӑ ҫӗрте ҫамрӑксем те ӗҫлеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем тавралӑха тасатас тирпейлессинче питӗ пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ пулас строительсем, Шупашкарти строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумне кӑҫал вӗренме кӗнӗскерсем. Андрей Кушнарев ҫак профессие ахальтен суйласа илмен иккен. Вӗсен йӑхӗнче ҫурт-йӗр ҫӗклекенсем татах та пур. Я поступил почему? Потому Мӗншӗн строительство техникумне вӗренме кӗтӗр тетӗр-и? Мӗншӗн тесессӗн эпӗ строитель ҫемйинчен. Манӑн асатте 9-мӗш ВКра ӗҫленӗ. Хулана хӑпартнӑ чух вӑй хунӑ, юсавра пулӑшнӑ. Строитель ӗҫӗ – сумлӑ ӗҫ. Эрне тӑршшӗпех талӑксерен пулса пыракан улшӑнусене курса пӗр пӗтӗмлетӳ турӑмӑр эпир. Вышкайсӑр пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тунӑ чухне пирӗн халӑх паян та унчченхи пекех кар тӑрса пӗрлехи аслӑ вӑйпа кирек епле ӗҫе те тума пултарать. Кадет шкулӗ ҫӗкленине вара патшалӑх ирӗклӗхне, пуласлӑхне сыхланипех танлаштарма пулать-мӗн. Кунта малашне Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем ҫитӗнмелле-ҫке. Шӑп та лӑп 2 эрнерен шкул ачисем йышӑнмалли партӑсем хушшинче министрсем. Тӳре-шара пуҫ ватать, ҫулталӑк каяллахи задача хуравне шырать. Тепӗр енчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑна пӗлтӗрхи ҫурлан 8-мӗшӗнчех кадет корпусӗн никӗсне капсула хывнӑ чух татса панӑ. Кадет корпусӗ пулать. Шурӑ хут ҫинчен хура ҫӗр ҫине куҫатпӑр. Пысӑк нимене явӑҫнӑ пулас кадетсен ашшӗ-амӑшӗ тата волонтерсем пирки эрне тӑршшӗпех каласа тӑтӑмӑр. Вараланассинче журналистсем те хӑрамаҫҫӗ. Ольга Пырочкина ӗҫтешӗмӗр тӗслӗхрен кирпӗч хурса та, курӑк акса та пӑхрӗ. Побольше вот так. Да? Ага, вот так. Как у вас получается, прям как-то. Рассеивается само все. Я же деревенский. Ялта туптанӑ ӑсталӑх шур Шупашкарта халь питӗ кирлӗ. Пулас ҫар ҫыннисене хатӗрлекен Атӑлҫири улттӑмӗш корпус вунӑ кунтан ем-ешӗл курӑк кӑтринчен каҫӑрӑлса тӑмалла. Эпир малтан ҫак ҫӗре якататпӑр. Ҫак якатнӑ ҫӗр ҫине каран ҫӗр, тепӗр хура ҫӗр саратпӑр. Хура ҫӗр ҫине уже вӑрлӑхне мӗн курӑк шӑтмашкӑн. А курӑк ҫак вӑррине вара эпир торфпала витсе хӑваратпӑр, чтоб семена лайӑх шӑттӑр тесен вӑрлӑхӗ. Кунсем те, сехетсем те, метрсем те, тенкӗсем те. Халӗ пурте шутлӑ. Акӑ ӗнер купи-купипе тӑнӑ кирпӗчсемех шоколад пек тип-тикӗссӗн шӑкӑрин выртса тухнӑ. Ахӑртнех, хальччен тӗп алӑк урати патне те ҫитнӗ. Ҫав тапхӑрта тем те илтсе пӗтрӗмӗр. Чӑнах та ӗнтӗ ҫынсене мӗнле илсе пыраҫ информаци. Тепӗр халь ӗнтӗ сарӑ пресса тепӗр журналистсем унта та хӑйӗн ӗҫне ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсене савӑнтарма машкӑн, а так шыраҫҫӗ темӗскер. Эпир пултараймастпӑр, пирӗн пулмасть, ун пек пулмалла мар. Мӗншӗн вот ҫак пулса пыракан ӗҫсем паянхи куна пире калаҫҫӗ. Пирӗн шырамалла мар япӑххисене, пирӗн пӗр-пӗринне тытса пымалла, пулӑшса пымалла, ӗненмелле. Макра-макра ӗҫлекен, кула-кула ҫиекен теҫҫӗ халӑхра. Ваттисен сӑмахӗ ҫӗре ӳкекен марччӗ. Тепӗр эрне вӗҫӗнче ун тӗрӗслӗхне курӑпӑр. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Тӗнчипе паллӑ ӑсчах, математик, академик, Совет Союзӗн патшалӑх премийӗн лауреачӗ, карапсем тӑвакан Алексей Крылов ҫуралнӑранпа 155 ҫул ҫитрӗ. Пӑрачкав районӗнчен тухнӑ ентешӗмӗре халалласа Чӑваш Енре чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Ҫавра ҫула паллӑ тума ҫак кунсенче Питӗрти Крылов ячӗллӗ наукӑпа техника пӗрлешӗвӗн хастарӗсем пирӗн тӑрӑха килсе ҫитрӗҫ. Вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев курнӑҫрӗ. Питӗрти Крылов ячӗллӗ наукӑпа техника пӗрлешӗвӗ Чӑваш Енпе тахҫантанпах килӗштерсе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кунта вӗсем яланах кӗтнӗ хӑнасем. Хальхинче те Чӑваш Ен вӗсене хапӑл туса йышӑнчӗ. Михаил Игнатьев туслӑ ҫыхӑну икӗ регионшӑн ҫеҫ мар, ҫӗршывшӑн та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Наукӑпа техника тытӑмне вӑйлатма пулӑшнӑшӑн тав тунӑ май малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пурне те ӑнӑҫу сунчӗ. Хӑнасем те ЭКРА, Прогресс пӗрлешӳсемпе, ҫавӑн пекех Чапаев ячӗллӗ заводпа та тахҫантанпах ӗҫленине палӑртнӑ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантарассипе сахал мар пулӑшнине пӗлтерчӗҫ. Ӗҫлӗ ушкӑн паян Пӑрачкав районӗнчи Крылов салинче иртекен ларӑва хутшӑнчӗ. Академика халалласа уҫнӑ музейпа паллашрӗ. Сӑмах май, Алексей Крылов ентешӗмӗр ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра Пӑрачкав районӗнче тинӗсе валли ҫамрӑк армеецсем хатӗрлемелли ятарлӑ центр хута янӑ. Унта кадетсен икӗ класне уҫнӑ. Академика ку тӑрӑхра асрах тытаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, ун ячӗпе конкурс-ӑмӑртусем иртеҫҫӗ, Крылов вулавӗсене йӗркелеҫҫӗ. Хӗл кунӗнче шӑнса шӑл-шаккаса лармалла ан пултӑр тесен хӗртсе хӗвел пӑхнӑ вӑхӑтра ытларах тар тӑкмалла. Ҫакна тӗпе хурса ҫӗршывра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра кӗтсе нумай ӗҫ туса ирттернӗ ӗнтӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Виталий Мутко ертсе пыракан видеоконференцие хутшӑнчӗ. Унта хутса ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Владимир Якушев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывӗпе ҫурт-йӗр фондне 68, котельнӑйсене 60 ытларах процент хатӗрлесе ҫитернӗ. Ӑшӑ, шыв тата электричество тытӑмне 70 процента яхӑн йӗркене кӗртнӗ. Хӑш-пӗр регионсенче ҫак кӑтартусем япӑхрах иккен. Чӑваш Енре вара ку енӗпе ӗҫсем палӑртнӑ пекех кал-кал пулса пыраҫҫӗ. Котельнӑйсем, тӗп ӑшӑ пункчӗсем хатӗрпе пӗрех. Ҫутӑ тата каяш шывсене юхтарса ямалли сетьсене тишкерсе тухнӑ. Кивелнӗ ӑшӑ хатӗрӗсене сакӑр ҫухрӑм, шыв пӑрӑхӗсем те сакӑр ҫухрӑма яхӑн ҫӗнелнӗ. Пур ӗҫсене те авӑн уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен вӗҫлемелле. Хальлӗхе палӑртнин 75 ытла процентне пурнӑҫланӑ. Куславккара тата Ҫӗмӗрлере ҫӗнӗ котельнӑйсем хута каймалла кӑҫал. 2020-мӗш ҫул тӗлне Атӑл шывӗ хальхинчен самай тасарах пулӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ хушнипе ҫак тӗллевпе Раҫҫей ҫутҫанталӑк министерстви пысӑк проект пурнӑҫа кӗртет. Кӗркунне Аҫтӑрхан хулинче ӑна халалланӑ ҫавра сӗтел пулмалла. Хальлӗхе хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Лару-тӑрӑва сӳтсе явма Чӑваш Ене шыв ресурсӗсен федераци агентствин Атӑл бассейнӗн шыв управленийӗн ертӳҫи Александр Баринов килсе ҫитрӗ. Атӑла ҫӗнӗ сӑн кӗртес тесе Чӑваш Республикине хӑй лаптӑкӗ витӗр выртакан юханшыва тирпейлеме 4 миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫавна май шыв тасатакан 13 тытӑма ҫӗнетме палӑртнӑ. Раҫҫей Правительстви хушнипе 2024-мӗш ҫул тӗлне Атӑла юхса тухакан тасамарлӑх калӑпӑшне 3 хут чакарса юханшыв хӗррисене рекультиваци тумалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, ҫак ыйту чылай регионшӑн ҫивӗч. Ӑна татса парас ӗҫе инвесторсене те явӑҫтармалла. Шупашкар ҫывӑхӗнче ку енӗпе чылай ӗҫ пурнӑҫланать ӗнтӗ. Калӑпӑр, Мускав ҫыранне юсанӑ май шыва тасатакан хушма хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Фитнес-зал, парк, стадион. Халӗ тата бассейн хута кайнӑ Вӑрнарта вырӑнти усламҫӑсен тӳпипе. Кирек епле ӗҫре те пайта шыракансем кун валли 235 миллион тенкӗ хӗрхенмесӗрех хывнӑ. Халӑхпа пӗр хуранрах вӗрекенсем пӗлеҫҫӗ, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ ҫын ӗҫре вӗри, эппин, пархатар та ытларах пулмалла унран. Август пӗрлешӳ тӗслӗхӗпе Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Елек сывлӑхсем. Лайӑх пурӑнатӑр, молодцы. Тата та лайӑхрах пулӗ малашне. Вӑрнарсен халь 25 метр тӑршшӗ ултӑ йӑрӑмлӑ пысӑк бассейн пур. Ку вӑл им-ҫам хутӑшӗсем тӑвакан Август заводӑн черетлӗ парни. Ырмасӑр вӑй хуракан ӗҫченсене хавхалантармалӑх, вӗсене кура ыттисене тӗслӗх илмелӗх. Вӗсем кашни ҫул укҫа-тенкӗ бизнесра ӗҫлесе илнӗ укҫа-тенкӗне хываҫҫӗ тӗрлӗ тӗслӗ социаллӑ объектсене. Заводра ӗҫлекен ӗҫченсем валли ҫавнашкалах Вӑрнарта, Вӑрнар районӗнче пурӑнакан пурӑнакансемшӗн, ӗҫлекенсемшӗн. Лашана пушӑпа кӑна хӑваламаҫҫӗ, сӗлӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ӗҫрен тухсан ырнӑ шӑмшака ҫемҫетмелӗх бассейн пулсан ҫитес ир ӗҫе таврӑнма та кӑмӑллӑ. А если здоровье, значит... Сывлӑх пулсан ӗҫри пархатар пысӑкрах. Йӗркеллӗ ҫывӑратӑн, ҫиетӗн, ҫемьере те тӑнӑҫлӑх. Ачасем ҫакна курса ҫитӗнеҫҫӗ. Пӗчӗккисем валли уйрӑм бассейн пур, пысӑк шыва тухиччен хӑнӑхмалли. Вӑл питӗ хитре килӗшрӗ, ҫитменнине тата тарӑн ишме лайӑх. Бассейн уратине шумала мар тунӑ лайӑх. Пилӗк хут Олимп чемпионӗ Анастасия Давыдова ячӗпе хисепленекен центр пур Мускавра. Ун тӗслӗхӗпе тунӑ Вӑрнарти бассейнри шыва хлор вырӑнне озонпа тасатаҫҫӗ. Шыв пахалӑхне вара автоматсем пӗр вӗҫӗмсӗр виҫсе шайлаштарса тӑраҫҫӗ. Вӗренекенсен пӗрлехи карттине хӑҫан ӗҫе кӗртӗҫ? Автомашинӑсене лартмалли тӳлевлӗ парковкӑсем халӗ еплерех ӗҫлеҫҫӗ? Хулан ҫуралнӑ кунне камсем килсе ҫитмелле? Ҫак тата ытти ыйтусене Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура уҫӑмлатса пачӗҫ. Тӗлпулуран Татьяна Раевская корреспондент хыпарлать. 50 000 ытла ача юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӗренекенсен пӗрлехи карттипе усӑ курма пултарӗ. Асӑннӑ проекта ӗҫе кӗртес енӗпе халӗ ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ карттӑ харӑсах темиҫе ыйтӑва татса парӗ. Унпа апат ҫинишӗн те, ҫул ҫӳревшӗн те тӳлеме пулать. Телефон ҫинчи ятарлӑ хушӑм урлӑ пӗтӗмпех сӑнаса тӑма май килӗ. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшӗ ачисем миҫере вӗрентӳ учрежденине кӗрсе тухнине те пӗлсе тӑрӗҫ. Кун валли шкулсенче автоматика мелӗпе ӗҫлекен турникетсем пулмалла. Хальлӗхе вара вӗсем палӑртнӑ йӗркепе килӗшсе тӑмаҫҫӗ. Кӗске вӑхӑтра мӗнпур ҫитменлӗхсене татса памаллине палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту Шупашкарта вырнаҫнӑ автомашинӑсене лартса хӑвармалли парковкӑпа ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, вӗсене иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче ӗҫе кӗртнӗччӗ. Парковкӑсем чукун ҫул вокзалӗ умӗнче, республика тӳремӗ ҫывӑхӗнче тата Раҫҫей почтин тӗп офисӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Водительсем автомашинӑсене ҫур сехет лартса хӑварнишӗн пӗр пус та тӳлемеҫҫӗ. Малалла кашни сехетшӗн вара 30 тенкӗ кӑларса хураҫҫӗ. Анчах та тӳлес теменнисем юнашар вырнаҫнӑ ҫуртсен картишӗсене хӑйсен урхамахӗсене лартса хӑвараҫҫӗ. Ҫапла кунта пурӑнакансене кансӗрлеҫҫӗ. Кун пеккисемпе кӗрешес тесе вара картишсенче ятарлӑ шлагбаум вырнаҫтарма тивет. Ҫитес вырсарникун Шупашкар хӑй ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хатӗрленет. Уяв программи яланхиллех пуян та кӑсӑклӑ пулӗ. Кӑҫал та Раҫҫей эстрадинчи паллӑ юрӑҫсене кӗтеҫҫӗ. Анчах та маларах пӗлтернӗ Иванушки Интернешнл ушкӑна мар, урӑххине. Шупашкар хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхинче тӗп хула ҫыннисемпе хӑнисене Игорь Николаев юрӑҫ савӑнтарӗ. Концерт 20 сехетре Хӗрлӗ тӳремре пуҫланать. Сӑмах май каласан, Раҫҫей эстрада ҫӑлтӑрӗ Чӑваш Енпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Унӑн аслашшӗ Иван Николаев Шупашкар районӗнчи Хыркассинче ҫуралса ӳснӗ, чӑваш тата вырӑс юррисене шӑрантарма юратнӑ. Хула кунӗ умӗн ӗҫре палӑрнисене чысларӗҫ. Строитель, вӗрентекен, артист, хисепе тивӗҫнисен йышӗнче такам та пур. Тӗрлӗ профессире тӑрӑшакансенчен иккӗшӗ Раҫҫей Президенчӗн, тӑваттӑшӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвӗсене, иккӗшӗ республикӑн Хисеп грамотине тивӗҫрӗҫ. 23 ӗҫчен вара тава тивӗҫлӗ ят илчӗ. Уявра Шупашкар хулипе республика шайӗнче нумай ҫул ырми-канми вӑй хуракансене чысларӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн пӗрлешӳ республикӑра малта пыракан хуҫалӑх шутланать. Ун тилхепине 24 ҫул ытла Альбина Новикова тытса пырать. Ӗҫне кура вара хисепӗ те. Хуҫалӑхра 105 ҫын таран ӗҫлет пирӗн. Кашни хӑй пӗр хӑй вырӑнӗнче тӑрӑшса ӗҫленине пула хуҫалӑх лайӑхах аталанса пырать темелле. Вӗсем 700 тонна ытла аш-какая туса илсе сутаҫҫӗ, 3000 тонна ытла сӗт туса илсе сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа продукци ытларах тунипе хӑйсен ӗҫ укҫи те япӑхах мар тесе калатӑп. Уйӑх пуҫне 22 пин ытла. Альбина Новикова республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне илме тивӗҫ пулчӗ пулсан тӗп ботаника сачӗн Шупашкарти филиалӗн директорне Александр Дмитриева Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экологӗ ятпа саламларӗҫ пухӑннисем. Ҫутҫанталӑка сыхлас ӗҫ Чӑваш Республикишӗн паллӑ ӗҫ. Мӗншӗн тесен кунта тӑрӑшса ӗҫлемелле, вӑрмансене сыхламалла, шыва та таса, пирӗн юханшывсем таса пулччӑр тесе нумай тӑрӑшмалла. Пирӗн уйрӑм сыхлакан территорисем пулччӑр тесе ӗҫлемелле, хӗрлӗ кӗнеке пултӑр тесе тӑрӑшмалла. Малалла тӑрӑшса ӗҫлес килет. Хамӑр Чӑваш Республикине илемлӗ тӑвас килет. Кунта пирӗн пурӑнма та лайӑх пултӑр, ӗҫлеме те лайӑх пултӑр. Кунта пирӗн патне килекен хӑнасем савӑнса пирӗн патне килччӗр тесе тӑрӑшас килет. Альбина Новиковӑпа тата Александр Дмитриевпа пӗрле Чӑваш Республикин патшалӑх наградине паян тепӗр 29 ҫын тивӗҫрӗ. Вӑл шутра ӑсчахсем, тухтӑрсем, вӗрентекенсем, культура, общество хастарӗсем. Тӑрӑшса ӗҫлесен малашне те эпир пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвӑпӑр, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ правительство ҫуртӗнче пухӑннисене саламланӑ май. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Тӗп хула ҫуралнӑ кунӗ умӗн йӑлана кӗнӗ йӗркепе Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннине те палӑртрӗҫ. Ҫак чыса Грета Валицкая тивӗҫрӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл республика тата Шупашкар хулин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Анастасия Алангинӑна сӑмах. Ӗҫ картлашкине Грета Лазаревна 1959 ҫулта мамӑк тирпейлекен комбинатра пир тӗртекенрен пуҫланӑ. Пӗри мар тӗрлӗ шайри депутат пулнӑ, хӗрарӑмсен канашӗнче вӑй хунӑ, 40 ҫул ытла ертӳҫӗре тӑрӑшнӑ. Вӑл шутра комсомол тата парти тытӑмӗсем, республика тата хула шайӗнчи должноҫсем. Шупашкарӑн хисеплӗ ҫынни Чӑваш Ен ӗҫ министрӗнче те, тӗп хула пуҫлӑхӗн ҫумӗнче те тӑрӑшнӑ. Ҫав ҫулсенче экономикӑри тата Социаллӑ пурнӑҫри ҫитӗнӳсемпе пӗрлех хулана хӑтлӑх кӗртессипе нумай ӗҫленӗ. Калӑпӑр, Шупашкарта Ҫӗнтерӳ паркне йӗркелесе ҫитернӗ, Мухтав монументне вырнаҫтарнӑ. Паян Грета Валицкая тивӗҫлӗ канура пулсан та пурнӑҫ таппинчен юлмасть. Ӑҫта мӗн ҫӗкленет е уҫӑлать, хула аталаннине сӑнасах тӑратӑп тет. Проблемы были серьезные. Ҫивӗч ыйтусем сахал мар пулнӑ. Горисполкомсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ. Эпир пуринпе те туслӑ пулнӑ. Татса пама пултарайман япала юлман пулӗ. Патшалӑх службинче тӑрӑшакансен ӑнӑҫлӑ пулас тесен чи малтан хӑйсене тытма, ҫынлӑх пахалӑхӗсене упрама пӗлмелле. Хальхи ертӳҫӗсен ӗҫне мухтатӑп. Паян ӑна хисеплӗ ята илнипе саламлама пӗр вӑхӑтра ӗҫленисем, унран тӗслӗх илсе пурӑнакансем пухӑнчӗҫ. Халӗ республика Пуҫлӑхӗн администрацине ертсе пыракан Юрий Васильев та 2000-мӗш ҫултанпа Грета Лазаревнӑпа пӗрле ӗҫленӗ. Грета Лазаревна вӑл тӗрлӗ государство тата муниципаллӑ влаҫ шайӗсенче должностьсем йышӑннӑ пирки, ну, пирӗн те у вӑхӑтри начальник пулнӑ. Эпӗ ӗҫленӗ вӑхӑтра Ленин администрацинче, вӑл хула администрацинче пӗрремӗш заместительччӗ. И унӑн ыйтӑвӗсем, унӑн хушӑвӗсем пирӗншӗн вӑл пулнӑ саккун мӗн пек. Эпир чӑнах та питӗ ӑна ыр суннӑ, эпир унпа мухтаннӑ, и ун ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл пирӗн вот пирӗншӗн вӑл учитель пулнӑ. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртас йӑла 1980-мӗш ҫултанпа пуҫланса кайнӑ. Паян 35-мӗш хут ҫак ята парса чысларӗҫ. Сума тивӗҫнӗ ҫынсен йышӗнче Грета Валицкая тӑваттӑмӗш хӗрарӑм пулчӗ. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисене туслаштаракан ҫамрӑксен проекчӗ Чӑваш Ене те килсе ҫитрӗ. Ырӑ ӗҫсем тӑвакан ушкӑн пирӗн тӑрӑхра 3 кун пурӑнчӗ. Вӗсемпе Олеся Русакова корреспондент паллашрӗ. Ырӑ ӗҫсем тӑвакан ушкӑн Чӑваш Ене ҫитиччен Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пулса курнӑ. 120 ҫын Карачай-Черкес, Кӑнтӑр тата Ҫурҫӗр Осети, Кабардин-Балкар тӑрӑхӗсене ҫитсе вырӑнти халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе тата вӗсен пурнӑҫӗпе паллашнӑ. Йӗри-тавралӑха хӑтлӑлатас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ. Пӗрисем ҫӳп-ҫап тасатнӑ вӑхӑтра теприсем карта тытнӑ, вӗсене сӑрласа илемлетнӗ, виҫҫӗмӗшсем вара чечексем ешерекен вырӑна тирпей-илем кӗртнӗ. Раҫҫейре вӑй илнӗ ҫамрӑксен юхӑмне пирӗн тӑрӑхра пурӑнакан яшсемпе хӗрсем те хаваспах хутшӑннӑ. Чӑваш Ен те маттурскерсене хапӑл туса йышӑнчӗ. Проекта хутшӑнакансем пирӗн республикӑн пуян историйӗпе те савӑнсах паллашрӗҫ. Шупашкарти музейсенче кӑткӑс материалсене тишкернӗ, экспонатсемпе ӳкерӗннӗ. Чапаев музейӗ уйрӑмах кӑмӑла кайнӑ ҫамрӑксене. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисене туслаштаракан ҫамрӑксен проектне ахальтен йӗркелемен. Унӑн тӗллевӗ – Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен йӑли-йӗркине тишкересси, тӗрлӗ наци ҫыннине пӗр-пӗринпе туслаштарасси тата ҫамрӑксене пур енлӗн аталантарасси. Кабардин-Балкар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Ильдар Сусаев Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫеҫ пулин те хӑйне килти пекех туйнӑ. Чӑваш чӗлхи ҫепӗҫ те илемлӗ пулнипе пӗрлех хӑйӗн тӑван чӗлхипе пӗрпеклӗх нумаййине асӑрханӑ. Ҫамрӑксен ҫул ҫӳревӗ кунпа вӗҫленмест-ха. Тепӗр 4 кунтан вӗсем Тутарстанра пуҫтарӑнӗҫ. Ырӑ ӗҫсем тумалли проекта шӑпах Хусанта пӗтӗмлетӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче ачасем ҫуллахи каникула питӗ усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Аслӑраххисем ашшӗ-амӑшӗсемпе хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ вӑхӑтра кӗҫӗннисем те тимлӗхре. Ҫамрӑк ӑстасемпе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Ҫӑварни ҫав. Мӗскерте хуратӑн вара эсӗ? Нимрен те хӑрамастӑп эпӗ. Сӑкӑтри клубра кашни кунах ача сасси янрать. Шкул ҫулне ҫитмен тата кӗҫӗн классенче вӗренекенсем ҫу кунӗсенче йытӑ хӑваласа ҫӳрес вырӑнне кунта ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем пукане театрӗнче выляҫҫӗ. Сӑкӑт шкулӗнче улттӑмӗш класра вӗренекен Снежана Иванова театр кружокне пӗрремӗш класранах ҫӳрет. Ҫак таранччен эпир питӗ нумай спектакльсем лартнӑ, нумай пуканесем ҫӗленӗ тата ҫак игольница ҫав вӑхӑтрах игольницӑсене ҫӗленӗ. Ҫак игольницӑсене эпир сутатпӑр та вара бассейна тата шыва кӗме каятпӑр тата ҫав укҫапа пусмасем илетпӗр. Паянхи куна театрта 30 ытла ача вылять. Пӗчӗккисем хӑйсем мӗн вӗреннине ял халӑхне кӑтартса параҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ тӗпренчӗкӗсем вӑхӑта усӑллӑ ирттернӗшӗн савӑнать. Ҫуллахи вӑхӑтра пирӗн мӑнуксем, хулара пурӑнаканнисем, канма килеҫҫӗ. Вӑл ачасене те ахаль чуптарса ҫӳремест Вера Федоровна. Вӑл ҫак ачасем пурте ун патне ҫӳреҫҫӗ. Халӑх ҫинче вӑл питӗ пултаруллӑ, хисеплӗ ҫын. Ӑна пурте мухтаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тата малашне те вӑл лайӑх ӗҫлетӗр. Кушакпа автан, патша тата ытти те ачасен репертуарӗнче 17 пьеса таранах. Хуларан килекенсем валли ятарласа вырӑсла спектакльсем хатӗрленӗ. Ҫиччӗре ачасем килеҫҫӗ, улттӑре ачасем килеҫҫӗ. Вӗсем вот выляма ытлах пӗлеймест, пӗлместӗн тесе калаймастӑн, вӗсене хӑваласа яраймастӑн. Вара вӗсем пьесӑсене хатӗрленсе йӗре-йӗре куҫҫульпе вӗретеҫ. Ялта пурӑнакан тата хуларан каникула килекен ачасене пукане театрӗнче выляттарнӑсӑр пуҫне Вера Федоровна вӗсен тавракурӑмне аталантарма экскурсисене илсе ҫӳрет. Вӑл ачасемшӗн иккӗмӗш амӑшӗ вырӑнӗнчех. Вӑрманта пулса ӳсен-тӑранпа паллашаҫҫӗ, бассейнра шыва кӗме ушкӑнпа час-часах тухаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара – ал ӗҫне вӗрентни. Пӗчӗккисем тӗрлеме те, ҫӗлеме те пӗлеҫҫӗ. Вылямалли пуканесене хӑйсемех ӑсталаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне йӗп тирмеллисем хатӗрлеҫҫӗ. Арҫын атьсем нумайрах, ал ӗҫсем нумайрах тӑваҫҫӗ. Вӗсем вот ҫӗлеҫҫӗ те пилӗк-ултӑ иголь йӗп чикмелли уже центра тухса сутса та кӗреҫҫӗ 30 тенкӗпе. Алӑпа картонпа ҫӗленисене 30 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Супӑньпе ҫӗленисене 70 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Ял халӑхӗсем хаваспах туянаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ачасене питӗ юратаҫҫӗ. Пуканесемпе йӗп-тирмеллисене сутма ҫеҫ мар, парне валли те хатӗрлеҫҫӗ. Ваттисен кунӗнче аслӑ ӑрурисене ачасен ӗҫӗсене парса хавхалантараҫҫӗ. Хӗрарӑмсен уявӗнче амӑшӗсем парнеллӗ пулаҫҫӗ. Пире те, наци телевиденийӗн ӗҫченӗсене, пысӑк чун-чӗреллӗ ачасем хӑйсем ҫӗленӗ йӗп-тирмелли парса савӑнтарчӗҫ. Хыпар издательство ҫурчӗн ҫамрӑксен хаҫачӗн редакцийӗ ачасене хаҫат-журналпа кӗнекепе туслаштарас тесе ыркӑмӑллӑ акцийӗсем час-часах ирттерет. Хальхинче редакци кӗнеке ачасене ырӑ пуҫарӑва пӗтӗмлетрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене кӗнекепе туслаштарасси, паллӑрах ҫыравҫӑсен кӗнекисене халӑхра ытларах сарасси. Ҫамрӑксен хаҫачӗн редакцийӗн корреспонденчӗсем Вӑрнар тӑрӑхӗнчи нумай ачаллӑ, йывӑр лару-тӑрура пурӑнакан ҫемьесенчи ачасене кӗнекесем парнелерӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева корреспондент каласа кӑтартать. Вӑрнар районӗнчи Пӑртас ялӗнче пурӑнакан Романовсен ҫемйине пырса кӗрсен шӑплӑх хуҫаланатчӗ. Ҫемье пуҫӗ Владимир ҫутҫанталӑкра ачисемпе кӗнеке вуласа ларни вара пушшех тӗлӗнтерчӗ. Ултӑ ача ҫитӗнекен ҫемьере ӗҫлесе ывӑннӑ хыҫҫӑн алла кӗнеке тытасси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Пӗрисем пысӑкрах ӗнтӗ, пӗр-пӗрне пӑхаҫҫӗ, пӗр-пӗрне вулаттараҫҫӗ. Пирӗн ҫав енчен мана пӗртак ҫӑмӑлтарах. Пӗр-пӗрне вӗрентсе пыраҫҫӗ. Да, пӗр-пӗрне вӗрентсе пыраҫҫӗ. Чӑнпа это савӑнап хаматсемпе пӗртак. Халь вӗсем вулама юратаҫҫӗ. Каҫхине те ларса вулаҫҫӗ. Ну, пӗрмаях халь ҫак ӗҫ пирки кашни вулаймастпӑр. Эсир пӗрле вулатӑр-и лара? Пӗрле, вот интересно, хам вӑхӑт тупса, вӑхӑт пур таран этот хам та ҫырӑнса илнӗ хальсене вулама ӗнтӗ ман пӗлес текет, ҫӗр ҫинче тӗнчерен пуласси пулнине. Ачасемпе те ҫав вӑхӑтрах вӑхӑт ирттеретпӗр. Хозяйка та тӑрӑшать. Ача ашшӗ-амӑшне пӑхса вӗсем вӗрентнине ӑса хывса ҫитӗнет. Вӗсем пек пулма тӑрӑшать. Ҫемье вулавне йӗркелени туслӑ та кӑмӑл-сипет таврашӗнчен пуян пулма вӗрентет теҫҫӗ Романовсем. Арсентьевсен ҫемйи те парнене тивӗҫрӗ. Татьяна мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ хыҫҫӑн ултӑ ачине пӗчченех ура ҫине тӑратать. Чылай чухне ку е вӑл япала туянма ҫемьере укҫа-тенкӗ ҫитмест. Татьянӑн ачисем те кӗтмен парнешӗн питӗ савӑнчӗҫ. Пӗчӗкскерсем татах та хӑнана килме ыйтрӗҫ. Ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Руслан Ефремов вулавӑшри пур кӗнекене шӗкӗлчесе тухнӑ тесен те юрать. Арҫын ача ытларах ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсем ҫинчен вулама кӑмӑллать. Литература анинчи ҫӗнӗ кӗнекене алла тытсан вара пушшех савӑнчӗ. Ку кӗнекисене йӑмӑк куна валли вулаҫҫӗ, эс ӑна вулама вӗрент. Эп кӗнеке вулама юрататӑп, ман шкула каяс килет. Ҫак парнешӗн эп савӑнтӑм. Мӗнлерех кӗнекесем вулама юрататӑн? Чӑвашли. Руслан йӑмӑкӗ пӗчӗк Констанция та парнене хапӑл. Хальлӗхе вӑл вулама пӗлмест-ха. Кӗнекери илемлӗ те тӗрлӗ тӗслӗ ӳкерчӗксене тимлесех пӑхрӗ. Кӗнеке вӑл пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ. Хӑш-пӗр йывӑр ҫемьесенче тен, кӗнекесем илмешкӗн те укҫа ҫук пуль. Командировкӑсене тухса ҫӳренӗ чухне куркалатпӑр. Ачасен чӑнах та вуламашкӑн кӗнекесем те ҫукка. Ҫавӑнпа эпир хамӑр енчен кӑштах пулӑшу пултӑр терӗмӗр. Ҫавӑн пекех ку акцие вулакансем те хутшӑнчӗҫ, ачасен кӗнекисене илсе килсе пачӗҫ. Ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗнче акци малалла ӗҫлет. Ҫамрӑксен хаҫачӗн сӑваплӑ ӗҫӗ ыттисемшӗн тӗслӗх пуласса шанас килет. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Ҫуллахи кану ачасемшӗн вӗҫленсе пырать. Анчах ку тунсӑха путмаллине пачах та пӗлтермест. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ташӑ смени уҫӑлчӗ. Виҫӗ эрне тӗрлӗ регионтан килнӗ 170 ытла ача тӗрлӗ ташӑ тӗсӗсен вӑрттӑнлӑхне ӑша хыврӗ. Ҫуллахи каникулӑн юлашки эрнисене ҫак ачасем яланлӑхах астуса юлӗҫ. Чи малтанах вӗсем кунта канас тӗллевпе мар, ташӑ ӑсталӑхне туптас тесе ҫитнӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫав тери пуян программа хатӗрленӗ. Кашни кун ҫӗршыври пултаруллӑ ташӑ вӗрентекенӗсем вӗсене вӗрентме килӗҫ. Кӑсӑклӑ пуҫарӑва хутшӑнакансем Чӑваш, Коми Республикинчен, Тутарстанран, Мари Республикинчен ҫитнӗ. В первый день у нас был. Пӗрремӗш кунне пирӗн хаос енӗпе ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Ҫак тӗс маншӑн ҫӗнӗлӗх. Ман ӑна татах та вӗренмелле тесе шутлатӑп. Ҫак виҫӗ эрнере эпӗ хамӑн кӗлетке ҫаврӑнӑҫуллӑрах пулса ҫитессе шанатӑп. Пур ташӑҫа та хаваспах кӗтетӗп. Ҫӑлтӑрсен йышӗ чӑнах та пуян. Вӑтӑра яхӑн ташӑҫран саккӑрӑшӗ ТНТ телеканалта «Ташӑсем» проекта хутшӑннӑ ҫамрӑксем. Вӗсенчен пӗри Ева Уварова. Ҫулне пӑхмасӑр 14-ри хӗрача пӗрре мар Раҫҫейри тата Украинӑри пысӑк ташӑ проекчӗсенче хутшӑннӑ. Ева темиҫе ташӑ тӗсӗнче те ӗлкӗрсе пырать. Паян вӑл вок ташласа кӑтартрӗ. Ушкӑнсене пайланса ачасем хусканусем тума вӗренчӗҫ. Ева каланӑ тӑрӑх, палӑртнине лагере хутшӑнакансен пысӑк пайӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫларӗ. Ҫитес кунсенче вара кунта хип-хоп тата брейкинг енӗпе ӑсталӑх класӗсем иртӗҫ. Ачасене савӑнтарма ташӑсем проектӑн пӗрремӗш сезонӗнче хутшӑннӑ Аня Тихая тата Слава Петренко ҫитӗҫ. Тепӗр кунтанах вара ҫав кану лагерьне ТНТ телеканалӑн «Ташӑсем» проектӑн тепӗр ҫӑлтӑрӗ Вячеслав Петренко килсе ҫитрӗ. Казахстанра ҫуралса ӳснӗ маттур яша ачасем хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Унӑн кашни хусканӑвне евӗрлеме тӑрӑшрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те савӑнчӗ. ТНТ телеканал куравҫисем ташӑсен проекта хутшӑнакансене лайӑх пӗлеҫҫӗ. 2014-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче хута кайнӑ кӑларӑм шайӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫак уйӑх вӗҫӗнче проектӑн пиллӗкмӗш тапхӑрӗ уҫӑлмалла. Унта кӑҫал та Раҫҫейри пурӑнакан чи маттур ташӑҫӑсем хутшӑнӗҫ. Анна Тихая, Ирина Красная, Дарья Ролик, Юлиана Бухольц вара хӑйсен ташшисемпе иртнӗ сезонрах куракансене тыткӑнланӑ. Шупашкарти «Березка» лагерьте канакансене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма ыйтсан вӗсем хаваспах килӗшнӗ. 25-ри Вячеслав Петренко та нумай шутласа тӑман, тӳрех ҫула тухнӑ. Сӑмах май, Петренко ҫемйинче пурте ташлама ӑста. Амӑшӗ ӗмӗр тӑршшӗпе хореографи урокӗсене ертсе пынӑ. Икӗ ывӑлӗ унӑн ӗҫӗнче час-часах пулнӑ. 7 ҫул тултарсан вӗсем ташӑ ушкӑнне ҫӳреме тытӑннӑ. Шкул хыҫҫӑн каччӑ Воронежри институтра ташӑпа ҫыхӑнман специальноҫе алла илет. Апла пулин те хӑй чун киленӗҫне пӗрремӗш вырӑна лартса брейк-данс ташӑҫи пулса тӑрать. Куншӑн вӑл нихӑҫан та ӳкӗнмен. Ташӑсем конкурса хутшӑнса чылай ҫӗннине пӗлет. Хӑй пурнӑҫне ташӑпах ҫыхӑнтарма шутлать. Хусканусем тумасӑр пӗр кун та пурӑнайманскер хӑй ӑсталӑхне малашне те ӳстерме шутлать. Чи пахи вара Слава хӑйӗн ташшисемпе ҫамрӑк ӑрӑва та паллаштарни, хӑй мӗн пӗлнине ыттисене те тума вӗрентни. «Березка» лагерьте канакансем ташӑҫа чунтан тав турӗҫ. Малашне те хӑнана килсе ҫӳреме йыхравларӗҫ. Ылтӑн ҫине ылтӑн. Чӑваш Енре ӑсталӑхне туптакан Вероника Чумиковӑпа Мария Кузнецова Раҫҫей чемпионатӗнчен ылтӑн медальсемпе таврӑннӑ. Смоленск хулинче иртнӗ тупӑшура 58 килограмран ҫӑмӑлрах Вероника Кемӗр хӗрне Зельфира Садратдиновӑна парӑнтарнӑ. 65 килограмлисенчен вара Мария Кузнецова бурят хӗрне Анна Щербаковӑна ҫӗнтерсе мала тухнӑ. 130 спортсмен тупӑшӑвӗнче вӗсене ҫитекенни пулман. Чӑваш Енрен кавир ҫине тухнӑ ултӑ спортсменран иккӗшӗ кӑна ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Пӗри Канаш районӗнчи Шӑхасанта кун ҫути курнӑ Вероника Чумикова 24-ра кӑна-ха. 2016 ҫулта тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ пике кавир ҫине пӗрремӗш хут ҫиччӗмӗш класра тухнӑ. Темиҫе хут Европа чемпионӗ пулнӑ Ольга Смирнова вӗренекенӗ Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче тӑрать. Швеци, Германи, Франци ҫӗрӗсенче ирттернӗ тупӑшусенчен те вӑл ҫӗнтерӳсӗр таврӑнман. Ун тӗслӗхӗпех ҫунатланнӑ Мария Кузнецова вара Ҫӗнӗ Шупашкартан хоккей ҫемйинче ҫуралнӑскер ирӗклӗ кӗрешӳ суйланӑ. Раҫҫей чемпионатӗнчен илсе килнӗ ылтӑн ҫӗршыв тулашӗнчи ӑмӑртура хутшӑнма ирӗк парать ӑна. Ҫӑлтӑрпа пӗрле ГТО. Ҫак ятпа Пӗтӗм Раҫҫей халӑх фрончӗ ҫӗршывӗпех спорт акцийӗ ирттерет. Унӑн тӗллевӗ – пултаруллӑ спортсменсен тӗслӗхне пурне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тата спорта явӑҫтарасси. Чӑваш Енри халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫак пуҫарупа ача-пӑча кану лагерӗсене ҫитрӗҫ. Айккинчен пӑхсан ҫак ачасем кӗрешме вӗренеҫҫӗ тесе калама пулать. Анчах вӗсем хусканусем тума тухнӑ. Хӑнӑхтарӑвӗсем вара хӑйне евӗр пулни зарядкӑна самбо енӗпе тӗнче класлӑ Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Александр Бондарев ирттернипе ҫыхӑннӑ. Вӑл «Жемчужина» лагерьте канакансемпе тӗл пулма хаваспах килӗшнӗ. Ачасен кун йӗрки спорт пулӑмӗсемпе пуян. Эпир кашни кун зарядка тӑватпӑр, ӑмӑртусенче хутшӑнатпӑр. Эпир спортпа питӗ туслӑ. Чупмашкӑ килӗшет. Ирхинче тӑран та и чупан. Сразу хӗвел пӑхать хитре. Яш-кӗрӗм ӗҫпе хӳтӗлев виҫисен пӗр пайне кӑна пурнӑҫларӗ. 13-ри Семен пӗтӗм вӑйран турник ҫинче туртӑнать. Ҫак ӳсӗмри арҫын ачасен ылтӑн палла тивӗҫме хӑнӑхтарӑва 12 хут тумалла. Семен та хӑй умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫларӗ. Футбол выляма юрататӑп, шыва кӗме юрататӑп, ишме. Тата баскетбол юрататӑп выляма. Эпир шкулта ГТО нормисене панӑ. 1000 метр чупнӑ, прыжки в длину сикнӗ. Ман шутпа, спорт сывлӑхшӑн усӑ. Алексей Бондарев ГТО виҫисене панине те тимлерӗ. Спортсмен каланӑ тӑрӑх, ҫак комплекс ҫан-ҫурӑма тӗреклентерме пулӑшать. Вӑл кашнишӗн усӑллӑ. Ҫакӑн пек акцисене паллӑ Чӑваш Республикинчи паллӑ спортсменсене пӗрле илсе ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Вӗсен ҫитӗнӳсене курса ҫамрӑк ачасем тоже малалла ӳсме тӑрӑшчӑр. Традицине эпир ҫак уйӑх пӗтиччен тата ытти лагерьсене ҫитме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ҫитсе ҫакӑн пек зарядкӑсем ирттеретпӗр. Хӑй кӗлетке ҫаврӑнӑҫулӑхне тӗрӗслесе пӑхас текенсене Шупашкарти ГТО виҫисене памалли центрта кӗтеҫҫӗ. Малтанласа унта шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Авӑн уйӑхӗнче вӗренӳ ҫулӗ кӑна мар, Аслӑ хоккей лигин первенствин черетлӗ тапхӑрӗ те пуҫланать. Шупашкар ушкӑнӗ пӑр ҫине тухма ӗлкӗрчӗ те ӗнтӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чӑваш пӑхаттирӗсем Раҫҫее ӑсталӑхне туптама килнӗ Китай ушкӑнӗпе юлташла вӑйӑ ирттерчӗҫ. Иртнӗ тапхӑрта Тата Шупашкар ушкӑн аслӑ хоккей лигин первенствинче кӗмӗл медале тивӗҫнӗччӗ. Ҫӗнӗ сезон умӗн те спортсменсем хӑватлӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ. Ҫӗнтерме лартнӑ тӗллев вӑйӑ пуҫламӑшӗнчех палӑрчӗ. Хирӗҫле вылякан ушкӑн Цэнг-Тоу ятлӑ. Вӑл Китайри ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ енчи Цзилинь провинцирен килнӗ. Ҫуллахи хатӗрленӗве ирттерме ушкӑн тӗп тренерӗ Андрей Кирдяшов Мари ҫӗрӗнче чарӑннӑ. Шупашкара та ҫитсе килме шутланӑ. Вӑйӑ шутне 13-мӗш минутра Шупашкарсем уҫрӗҫ. Павел Никулин унтан Дмитрий Сазонов пӗрремӗш периодра тӳрех икӗ шайба ҫапса кӗртрӗҫ. Питӗ савӑнатӑп, эпир ҫӗнтеретпӗр. Ҫӗнтерӳпе пуҫлатпӑр игровой сезона. Ӗҫ позволять тунӑ чухне кашни играна ҫӳрет. Иккӗмӗш периодра хирӗҫле вылякансем ҫивӗчрех выляма пуҫларӗҫ. Шупашкарсен хапхи патӗнче ытларах вӑхӑта ирттерчӗҫ. Анчах та хапхана хӳтӗлекен Евгений Орлов, унтан Александр Мулин парӑнмарӗҫ. Вӑйӑ тӑршшӗпе вӗсем Китай ушкӑнне пӗр шайба та кӗртме ирӗк памарӗҫ. Виҫҫӗмӗш периодра ҫӗнтерӳ шайбине Сергей Иванов илсе килчӗ. Шупашкарта пурӑнакансемшӗн хоккей юратнӑ вӑйӑ пулса тӑчӗ тесен те йӑнӑш мар. Пӗрисем тус-юлташӗсемпе, теприсем ҫемйипех пухӑнса курма килеҫҫӗ. Тӗлӗнмелле питӗ вӑйлӑ выляҫҫӗ пирӗн Шупашкар команди. Ӗнер анчах Китайран канса килтӗм. Ҫавӑнпа уже паянах Китайпа Шупашкар вылянине курма килтӗмӗр. Кӗҫӗн мӑнукпа, Семенпа пурте тӗлӗнмелле лайӑх выляҫҫӗ. Вратарь питӗ килӗшрӗ. Ҫитес вӑйӑсем вара ҫурлан 23-мӗшӗпе 24-мӗшӗсенче иртӗҫ. Шупашкарпа выляма Курган тӑрӑхӗнчен «Юниор» ятлӑ ушкӑн ҫитет. Ҫурлан 27-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту пуҫланать. Тӑватӑ кун хоккей юратакансене Чӑваш Ен, Тутарстан, Мордва Республикинчен тата Саратов облаҫӗнчен килнӗ ушкӑнсем савӑнтарӗҫ. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунне халалланӑ тӗп ӗҫ-пуҫ вырсарникун пулать. Хула кунӗн чи хитре те кӑсӑклӑ саманчӗсене наци телекуравӗ тӳрӗ эфирта пӑхма сӗнет. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.